Dio te tandung kalonaran. Langngan te mai gayang ma'paran-paran. Belanna makambanmo te rara buku dio mai babanganna katongkonan lan te ma'allo totemo. Angkat, angkat, Joni. La rampo tongkon la limbong ma'pote dibolong lan te rante kalua'. Napaurung la messimanna rokko bamba ria ma'karaengta sola nasang la mea'palidan dio suleng karara'ta. Belanna la endekna inde tongkonan pa'ulelean la sumbungan randan dipodokona. Angga taruk belayanna, angga lolo sukan daurena. Inde ambe' la ditongkonni allo leko'na ma'allo totemo, la disungi kulla' sumulena, lan te kulla' dipebarassan, lan te pangrante manikna inde tongkonan parinona. Bamba ria makaraengna angganna Ampu Lembang. Ma'palidan dio suleng karara'na angga te taruk belayanna inde. Ia to dibangun longa to ditampa busu-busu. Ia to digaraga masuli' to dikombong dara mabu'tu. Ia to digaraga deata to dikombong sampu' rarinna te daenan. Ia komi taruk belayanna tongkonan lolo sukan daurena, sulangan umposarung-sarung kalua'. To endek dipota'dung sangmulele. Tae' komi la kipasalianna rindingi la kipataleko'na manangnga banua. Ma'ondonganna rokko rian makaraengna torroan indo' torroan ambe'. To unnambo' batang sukaran alukna Puang di Matua. To ussio' lite induk sangka' passalinanna te dao Puang to kumombongta. Sa'buran torroan ambe', torroan indo', manda' sia iota, te mai to sangkutu banne, to sangbu keamboran, tiumba' kondongan kalua'na Puang di Matua, tae' komi la kupasalianna torroan pandita tungka sanganna. Hoi. Hai, hai. Tiro la marumbung raka tu. Inde jamai mulai, minai palo dai boko. Iyo, siterru'na kuparampo mali', iatu kita keluarga, ta' tali peru dolo. Ta' tali peru lan ruangan tamu. Da kupikir to rampota ba'tu siulu' tu butu jomai pempira-pira penjual lipu tamane ma'pairu. Ianna kita keluarga saba' la ma'papanganduang dako' to. Ta' patali peru lan. Jadi iatu to ma'papangan la naturu' padolo Langsung bang to ma'joge'. Iya. To ma'rombongan situru' to ma'badong. Lanjut. Inna tu lalang pusaka, batu mani kalena, jua te babangan, te rante kalua'. Ia betu sangsiturusan sangtiangkanganna. Romi, Dayang Bulan rampo ma'rendenan tedong tendeng ma'tukunan laki mempatu lako mamana Abi. Dayang Bulan rampo me Bulan bai mempatu lako Papa Kesia. Sangsiturusanna Pareni, Daya Mayan Bulan rampo ma'bulean bai mempatu lako Papa Seli. Bai mempatu lako Ne' Deren. Sangsiturusan sangtiangkaranna Pongo Dorsa, Daya Mayan Bulan rampo mempatu, rampo ma'bulean bai mempatu lako Papa Abi. Sangsiturusanna Mama Arroi Daya Mayan Bulan, rampo ma'bulean bai mempatu lako Papa Abi. Sangsiturusanna Mama Arroi. Sangsiturusanna pa Mama Arroi Daya Mayan Bulan, rampo ma'bulean bai mempatu lako Ne' Deren. Sangsiturusanna Pung Berkat, Daya Mayan Bulan rampo ma'bulean bai mempatu lako to balu. Sangsiturusanna Pung Berkat, Daya Mayan Bulan ma'bulean bai mempatu lako Papa Abi. Sangsiturusanna Ne' Jobi, Daya Mayan Bulan rampo ma'bulean bai mempatu lako to balu. Sangsiturusanna Injo Uttu, Daya Mayan Bulan rampo ma'bulean bai rampo mempatu lako Papa Mata. Sangsiturusanna Ne' Nelsi Daya Mayan Bulan rampo ma'bulean bai mempatu lako Papa Mata. Sangsiturusanna Pung Marcel, Daya Mayan Bulan rampo ma'bulean bai mempatu lako Papa Abi. Sangsiturusanna Pung Marcel, Romai Rante Tayo, rampo ma'bulean bai mempatu lako Papa Mata. Sangsiturusanna keluarga Ne' Angel, Doni Malatini, rampo ma'rendenan tedong ma'tukunan Mayan Bulan, rampo ma'rendenan tedong mempatu lako Papa Mata. Sangsiturusanna Ne' Rinto Daya Mayan Bulan, rampo mempatu lako to balu. Rampo ma'rendenan tedong mempatu lako Pung Seli. Sangsiturusan tedong mempatu lako Mama Abi. Sangsiturusanna pa Papa Stephen, Jomai Makassar, rampo ma'rendenan tedong mempatu lako Ne' Deren. Sangsiturusanna pa Pak Stephen, Jomai Makassar, rampo ma'rendenan tedong mempatu lako Papa Seli. Sangsiturusanna Ne' Lexi, Daya Mai Tilimbu, rampo ma'rendenan tedong mempatu lako Mama Abi na Mama Kesia. Sangsiturusanna Mama Melti, Jomai Solon, rampo ma'rendenan tedong mempatu lako to balu sola mintu' anak kampona. Rampo ma'bulean bai mempatu lako Mama Kesia. Sangsiturusanna Papa Kiran, Puncak Jaya, rampo ma'bulean bai diri, rampo ma'bulean bai mempatu lako Papa Waimata. Sangsiturusanna Papa Anisa, Damayan Bulan, rampo ma'bulean bai mempatu lako Ne' Deren. Sangsiturusanna Ne' Nisa, Daya Mayan Bulan, rampo ma'bulean bai, rampo mempatu lako Papa Waimata. Sangsiturusanna Nene' Nisa pa, Daya mai Andulan rampo mempatu lako Papa Seli ma'buliang bai. Sangsiturusanna Mama Melki, jomai Sorong rampo mempatu lako Papa Gesia ma'buliang bai. Sangsiturusanna Mama Melki, jomai Sorong rampo mempatu lako Papa Adi ma'buliang bai. Sangsiturusanna Ne' Papa Anepa, daya mai Andulan rampo mempatu lako Papana Seli ma'buliang bai. Sangsiturusanna Mama Melki, jomai Sorong rampo mempatu lako Papana Seli ma'buliang bai. Sangsiturusanna Mama Melki, jomai Sorong rampo mempatu lako Ne' Deren ma'buliang bai. Sangsiturusanna Pong Semo, daya mai Andulan rampo mempatu lako Papa ma'buliang bai. Sangsiturusanna Papa Adi, daya mai Andulan rampo mempatu lako Papa Gesia ma'buliang bai. Satu, dua. To sumarebate to, dolo to subiasa to susi to, na tandemo ki di Bapak tondongan dolo keluarga. Sudah dolo tama. Iyo, na melebihi mo anu te. Melebihi mo patondokan te. Lombo tu to kamu tu Andulan na targe marko ma jo lammi na dolo ma rombongan. Mi maroko nasang do nammi. To malaki jo nasang musi bendanan. Tabang tu sakandang barkana ko tu jong pos. Tabe ko Palembang. Atur melo to tu petugas pos tu sisi to. Pala kini sisi to. Biasanya di kota kasuluran dolo. Iya, iya. Nah, rombongan nasang. Bukan ina tu baik lah kalau dolo. Patondokan kasiluran. Patonanna to malakiri sola Kawasik, namane Andulan. Langsung situ. Iya tu kamu jadi pasang mau lomong berangko. Data si kampanye polo. Ale patarung. Seterusnya. Sangsiturusanna Papa Yosua jo Tiruan. Rampo mempatu lako Papa Gesia ma'buliang bai. Sangsiturusanna Papa Putri Tiruan. Rampo mempatu lako Papa Gesia ma'buliang bai. Sangsiturusanna Papa Axel Tiruan rampo mempatu lako Papa Gesia ma'buliang bai. Sangsiturusanna Nene' Rice, daya mai Andulan rampo mempatu lako to balu ma'rendenan tedong. Sangsiturusanna Yonas Malakiri rampo mempatu lako Mama Gesia ma'rendenan tedong. Sangsiturusanna Ne' Sonda bai. Sangsiturusanna Papa Aparel Malakiri rampo mempatu lako Mama Gesia ma'buliang bai. Sangsiturusanna Papa Rantia Tinimbo rampo mempatu lako Tinimbo rampo mempatu lako Ne' Deren ma'buliang bai. Siterru'na rombonganna Bapak Rantia, jomai Tinimbo, rampo mempatu baronganna lako Bapak Celi, tutun ma'buliang bai. Rombonganna Bapak Nopel, jomai Palopo. Rampo mempatu baronganna lako Bapak Abi, tutun ma'buliang bai. Rombonganna Bapak Nopel, jomai Palopo. Mempatu baronganna lako Ne' Deren, tutun ma'buliang bai. Rombonganna Bapak Nopel, jomai Palopo, mempatu baronganna lako Mama Kesia, tutun ma'buliang bai. Rombonganna Mama Ittin, jomai Tinimbo, mempatu baronganna lako Ne' Deren, tutun ma'buliang bai. Rombonganna Ne' Barani, ba'tu Bapak Winni, inde Malakiri, rampo ma'wai mata, tutun ma'buliang bai, tutun ma'buliang bai. Rombonganna Paulus Pakkung, jomai Mangkutana, mempatu baronganna lako Pong Seli, tutun ma'buliang bai. Rombonganna Om Nganna, ba'tu Bapak Pilar, jomai Jayapura, mempatu baronganna lako Bapak Seli, tutun ma'buliang bai. Rombonganna Mama Pani, jomai Berau, Mempatu borongna lako Bapak Seli, tutu ma'bulian bai, rombonganna Bapak Nopen. Lomai, jomai to Lemo, Lamasi, mempatu borongna lako Bapak Seli, tutu ma'bulian bai. Rombonganna Bapak Belpa, lomai Kalumpang, mempatu borongna lako Bapak Kesia, tutu ma'bulian bai. Rombonganna Bapak Belpa, jomai Kalumpang, mempatu borongna lako Bapak Abi, tutu ma'bulian bai. Rombonganna Ne' Kaira, jomai Kalumpang, mempatu borongna lako Tobalu, tutu ma'bulian bai. Rombonganna Ronald Mangiwa, jomai Kalumpang, mempatu borongna lako Tobalu, tutu ma'bulian bai. Rombonganna Pong Kesia, jomai Andulan, mempatu borongna lako Bapak Kesia, tutu ma'bulian bai. Deren, tutu ma'bulian bai. Rombonganna Bapak Pelo, jomai Sa'dan Marante, mempatu borongna lako Tobalu, tutu ma'rendenan tedong. Rombonganna Mama Anne, jomai to Karau, jomai Kalumpang, rampo ma'oe mata, tutu ma'rendenan tedong. Rombonganna Mama Anti, jomai Andulan, mempatu borongna lako Mama Abi, tutu duka ma'rendenan tedong. Rombonganna Mama Tiara, jomai Timika, mempatu borongna lako Bapak Nesa, tutu ma'rendenan tedong. Siterru'na. Rombonganna Ne' Eno, jomai Kawasik, rampo ma'oe mata, tutu ma'rendenan tedong. Rombonganna Ne' Aldi, jomai Tiroan, mempatu borongna lako Mama Abi, tutu ma'bulian bai. Rombonganna Papa Putri Tiroan, mempatu borongna lako Papa Kesia, tutu ma'bulian bai. Rombonganna Papa Joshua, jomai Tiroan, mempatu borongna lako Papa Kesia, tutu ma'bulian bai. Rombonganna Ne' Eri, Malakiri, rampo ma'oe mata, tutu ma'rendenan tedong. Rombonganna Pong Ripa, jomai Andulan, rampo ma'oe mata, tutu ma'bulian bai. Rombonganna Papa Lastri, jomai Andulan, rampo ma'oe mata, tutu ma'bulian bai. Rombonganna Mama Anti, jomai Andulan, rampo, jomai Andulan, mempatu borongna lako Ne' Gereng, tutu ma'bulian bai. Rombonganna Papa Airin, jomai Sorong, mempatu borongna lako Mama Kesia, tutu ma'bulian bai. Rombonganna Papa Airin, jomai Sorong, mempatu borongna lako Papa Adi, tutu ma'bulian bai. Rombonganna Papa Airin, jomai Sorong, mempatu borongna lako Papa Abi, tutu ma'bulian bai. Rombonganna Pong Rinto, Malakiri, mempatu borongna lako Papa Kesia, tutu ma'bulian bai. Rombonganna keluarga Ne' Gusti, Kawasik Parinding, atau di bagasi disembunyi atau di dos lagi atau di bagasi. Rombonganna Ne' Masokan, jomai Bogor, Kawasik, rampo ma'oe mata, tutu ma'rendenan tedong. Rombonganna Papa Keri, jomai Puncak Jaya, mempatu borongna lako Papa Abi, tutu ma'rendenan tedong. Lagu tole, lagu malisoi. Rombonganna Papa Keri, jomai Puncak Jaya, mempatu borongna lako Papa Abi sola Papa Kesia, tutu ma'rendenan tedong. Rombonganna Mama Panna, jomai Mulia Jaya, mempatu borongna lako Papa Kesia, tutu ma'bulian bai. Rombonganna Ne' Lista, Malakiri, rampo ma'oe mata, tutu ma'bulian bai. Rombonganna Pong Roi, Kawasik, rampo ma'oe mata, tutu ma'bulian bai. Rombonganna Papa Laura Timi Setting, jomai Andulan, mempatu borongna lako Tobalu, tutu ma'bulian bai. Rombonganna Ne' Rura, Inde Parinona, rampo ma'oe mata, tutu ma'rendenan tedong. Rombonganna Pong Nelsi, Puncak Jaya, siterru'na. Wih, banyak sekali. Rombonganna Pong Paerong, jomai Ilaga, mempatu borongna lako mintu' anak tomata, tutu ma'rendenan tedong. Rombonganna Ne' Kesia, Palawa, rampo ma'oe mata, tutu ma'rendenan tedong. Rombonganna Pong Pasau, Parinding, Parinona, mempatu borongna lako Papa Kesia, tutu ma'bulian bai. Rombonganna Pong Pasau, Parinona, mempatu borongna lako Pong Arlang, tutu ma'bulian bai. Rombonganna Papa Nelsi, jomai Puncak Jaya, mempatu borongna lako Papa Abi, tutu ma'bulian bai. Rombonganna Papa Nelsi, jomai Puncak Jaya, mempatu borongna lako Palen, tutu ma'bulian. Rambai. Rombonganna Ne' Ai, Berau, mempatu borongna lako Papa Seli, tutun ma'bulian bai. Rombonganna Pa Ne' Ai, jomai Berau, mempatu borongna lako Ne' Pelin, tutun ma'bulian bai. Rombonganna Bapak Eplin. 300 rombongan. Lo' Melampan, mempatu borongna lako Bapak Seli, tutun ma'bulian bai. Rombonganna Ne' Samba, Malakiri, rampo ma'oe mata, tutun mareneran tedong. Rombonganna Bapak Clara, jomai Ilaga, mempatu borongna lako Bapak Kesia, tutun ma'bulian bai. Rombonganna Bapak Clara, jomai Ilaga, mempatu borongna lako Tobalu, tutun ma'bulian bai. Rombonganna Bapak Inggi. Batu anggota DPRD Mimika, jomai Timika, mempatu borongna lako Pak Kesia, tutun ma'bulian bai. Rombonganna Bapak Inggi, jomai Timika, mempatu borongna lako Tobalu, tutun ma'bulian bai. Rombonganna Ne' Pendi, jomai Kalumpang, mempatu borongna lako Tobalu, tutun ma'bulian bai. Rombonganna Mama Pendi, jomai Makale, mempatu borongna lako Pong Deo, tutun ma'bulian bai. Rombonganna Pong Mika, jomai Timika, mempatu borongna lako Pong Nesa, tutun ma'bulian bai. Na rombonganna Ne' Sky, jomai Timika, mempatu borongna lako Bapak Agi, tutun. Bapak Rein, jomai Puncak Jaya, mempatu borongna lako Bapak Kesia. Mau ke sana, Kak? Rombonganna Bapak Audrey, jomai Puncak Jaya, mempatu borongna lako Ne' Daren. Ya, na rombonganna Bapak Audrey, Puncak Jaya, Papua, mempatu lako Bapak Kesia. Seterusnya, sebelum male jomai, tabe' lako petugas pos, perkirakanni, kukua perkirakanni tu kapasitas penerimaan tamu. La'bi 100 te tau, mudah-mudahan tae' sia nala goyang. Iya. Jangan sampai kelebihan tu muatan. Na malona tu ruangan tamu. Ya, saat ini lagi persiapan. Mi marasa malika, mi patana patana dua mi rombonganna Bapak Anggun Malakiri, mempatu borongna Ne' Pelin. Tutun maren. Rombonganna Bapak Tobi. Di depan nih, di depan nih, di depan. Endeng tampa rata'na kamatean te kalua' ma'allo totemo. Inde dio, oi. Pangan. Lihat yang belum dapat. Bawa, bawa itu sampai pulang ini. Ini. Lihat dulu tuh, Bu Guru. Iya, lintas tadi. Lintas tadi, lihat dulu. Udah, dakot, kemeki lakot. Udah, apa mau tuh? Guys. Kok tidak masuk, Pi? Iya, guys. Cepat, nah. Cepat sekali. Terus. Halo, hormat. Ah, itu boleh jago. Hormat. Dia bukan begitu, nak capek. Aku tidak, tidak. Berdiri mako saja. Halo, guys. Halo, halo. Oh, mana anu? Oh, iya, sudah. Jahe. Jahe, kelapa, kelapa itu. Jahe. Repin. Ui, menangis, agolla-gollamu. Ini kita bisa. Umbantu Bapak Kesia. Lako kamu tu tonabinnu anak tamate, kalau tibe te menona mapatu anak tamate bismillah jo. Iya, ne tu ngomong jo, tapi pada lako mentiro tu pasura. saja. Alai rokko to ma'kada dibasa. Pasilaki dolo. Minda tedong to? Tedongna Ne' Ering, inde Malakiri, napa Wai Matan. Tedongnya Ne' Eri. Tedongna Ne' Ering. Oh, Ne' Eri. Iya. Oke, baik. Inde Malakiri. Inde Malakiri, napa Wai Matan. Oke, baik. Oke, patassemi rokko tu ma'kada disa'bu'. Lepas sila. Susi bang pasa' tedong. Eh? Minda tedong to? Tedongna Pong Paerong, jomai Ilaga, Papua. Umpatu. Indomo. Umpatu mintu' anak to mate. Oh, Wai Matan to le. Wai Matan masih to le. Iyo, sekali lagi. Sekali lagi noise. Informasi lako pos. Tolong diperjelas-jelas jio passura'. Ya, sala sa'buki mani. Iyo. Sala sa'bu mani te mai torro tomatuanta na. Mesengkimo. Sengkeki. Minda tedong to? Tedongna Pong Sakti, jomai Timika, umpatu Papa Nesa. Minda tedong dolo panitia? Tedongna Papa Nelsi jomai Puncak Jaya, Papua, umpatu Papa Kesia. Minda tedong dolo panitia? Tedongna Ne' Kesia jomai Palawa, napa Wai Matan. Napa Wai Matan. From Kawasik, Parinding. Oh, siap. Alai kita. Minda tedong to? Tedongna Mama Tiara, jomai Timika, umpatu Papa Nesa. Vanessa. Timika, Mama Tiara Timika. Umpatu Mama Kesia. Kutolepa tedongna Yonas inde Malakiri, umpatu Mama Kesia.